Fuck, tío. Fuck. Fuck. Hey, how you pull up? ¿Cómo llegas? Aquí ganamos, chavales. Aquí ganamos. 8 de la mañana. La hora. 8 de la mañana, aquí, sábado. Solo fucking ganamos aquí. Solo ganamos. Esta hora, cuando sale el sol los sábados por la mañana, me recordaba cuando volvía de fiesta, borracho. Perdía. Con el poco dinero que tenía ya me lo gastaba. Ahora estamos yendo al gimnasio, vamos a ir a entrenar. Casco de seguridad siempre, chavales. Siempre que vayáis en moto, casco de seguridad. ¿Vale? Vamos a por ello, chavales. Let's go. Ay, los 1000 euristas no apartan. Radar. Casco de seguridad siempre, ¿no? Sí, a ver. Coche amarillo. Collejón. ¿Cuál quieres, bro? Lo que quieras, bro. Pilla el que quieres. Humilde, ¿eh? Aquí. Sugar free. ¡Ey! 0 euros en la cuenta de banco. No, aquí que entra 85. ¡Oh! ¿Entraron 85? Claro, bro. ¿De qué? Otras bambas. Hostia puta. Vale, chavales, Red Bull. Vamos a ir a entrenar. Vamos a ir al gimnasio. Hace tiempo que no subo vídeo en el gimnasio. Así que os vamos a hacer un buen montaje. Y después también iremos al spa, haremos un agua fría, una sauna. Pero ahora toca nuestro buen desayuno. Un buen Red Bull. Y es esto lo que se desayuna. El desayuno es la comida más importante. Es increíble como hay gente que desayuna. Y esto ya entiendo que es un meme de Ya2 y todo esto. Pero es increíble como la gente se puede despertar y se puede meter ya un croissant. ¿No te parece fuerte, tío? Madre mía. Yo aparte de por la mañana no tengo hambre. No sé. Tener hambre al final es como me motiva. Yo cuando tengo hambre es cuando tengo más energía, cuando soy más productivo y más cosas puedo hacer. A veces cuando acabo de comer estoy como para estirarme en la cama ya y todo. Así que me tomo un café. A lo mejor me ha faltado tomar un poco más agua, porque por la mañana estás deshidratado y al final va bien estar hidratado. Pero bueno, ahora Red Bull. Tenemos unos puros aquí también. No fuméis, chavales, pero tenemos unos mini puros aquí que de vez en cuando uno siempre entra. Hazlo ahora. Ahora. Vale, chavales. Vamos a ir. ¡Ey! Huele a mierda. Sí, huele auténtica. Da igual, bro. Bueno, chavales, outfit essentials. Me lo dio mi novia, es de su ex. Aparte de la chica también le robó la ropa, pero bueno, es una competencia la vida, ¿no? Supongo. La chica que tienes la tiene otro hombre
el coche que tienes lo tiene otro hombre, el dinero que tienes también lo quiere otro hombre. Todo lo que tú quieres, todo el mundo lo quiere. Pero lo que marca la diferencia es quién lo consigue. ¿Sabes? Si le preguntamos al pavo de detrás, ¿quieres ser millonario? ¿Tú crees que él quiere o no? Él sí que lo quiere, pero no lo es. Bueno, a lo mejor lo es. Y va 500 kilos de cocaína ahí. No, pero el punto que quiero hacer es... Él quiere serlo, pero yo también quiero. El que está grabando también quiero. ¿Quieres o no tú? Claro, bro. Sí. Y al final todo el mundo lo quiere, pero los hábitos son los que te llevan ahí. O sea, yo me he despertado. Me he quedado en No, que está guapo este plano, bro. en conclusión. Lo que tú quieres también lo quiere el resto. Entonces, si te esfuerzas y tú buscas tu manera para conseguirlo, lo conseguirás. Pero si sigues a las ovejas, serás una oveja más. Y los caballos. Algún caballo hay aquí, Vamos a entrenar, chavales. Vamos. Ey. Gimnasio. Gimnasio un sábado por la mañana, ¿no, Marc? ¿Qué opinas? Estás durmiendo. Es lo que hay, brother. Estos días son los que cuentan, ¿no? Son los que pillas ventaja. Estos días son los que pillas ventaja. Haremos también hoy una revisión de físico. Ya no hago esto tanto porque al final no me enfoco mucho en eso ahora mismo. Pero, ¿qué vamos a entrenar? ¿Qué quieres entrenar? ¿Pechito? Vale, va, pechito. Pecho y algo más, ¿no? Tríceps. Pecho, tríceps. Vamos a darle caña, chavales. Calentar es estúpido. Creo que me acabo de dar cuenta. No hace falta calentar. ¿O sí? ¡Ey! Hey, when you pull up. How you pull up? Loro piana, a ver el outfit, ¿cuál es? Not primal. Loro piana, ¿no? Claro, bro. No. Es del Zara, ¿no? El primal. El Zara, chavales, es ropa de calidad, bonita, que queda bien. Y al final asequible, ¿no? Asequible para el público, que se puede comprar. Ah, por cierto, grábame la parte de atrás de la camiseta. ¿Qué pone a verlo? Everyone has a plan until they get punched in the face. Mike Tyson. Todo el mundo tenéis un plan hasta que la vida llega. Hasta que la vida llega y ahí es cuando rendís. Pero ahí es cuando tenéis que seguir. Porque demostraréis la belleza de la creación de Dios, ¿vale? Que es el hombre. Y el hombre está hecho para la guerra. Pues deciría pues, que ya no hay guerras y esto. Bueno, hay guerras mentales. Hoy en día el gobierno, lo que sea, la gente con poder os quiere débiles. Os quiere débiles en casa, en OnlyFans, perdiendo el tiempo. Cuando alguien como yo está facturando, levantándose pronto, yéndose al gimnasio, llevándose a todas las pavas. Es que me tenéis harto ya, tío.